along ingdeng inkoira troxi Nel KARBI Youth Festival apartment kichengsi executive amai kangi. Rongman pi aklamalong kapaman ponji ingdeng inkoira troxi Nel KARBI Youth Festival adimaklong kapang Thai. KKCA ningkani siki chok arni katalon ponji aphan kachise. Kardom pini prime time abirta ke thana bang nilisami marvelous rong pharpi non arju ikta birta angton pen hamre nalong ke bang ji preya chiklu ni phai phopen kapaman ponji ingdeng inkoira troxi Nel KARBI Youth Festival mesen pen kapaman ponji aphan hamre nalong chiti ni phai troxi arni hamren fishery training hall along kichengsi executive amai kangni Bangso Kaching Wayalong Hamren Town Committee Chairman Birenti Sopensi Chipahem Phupon Kaching Wayalong Piningan Ingkana Parman Rongbong Ronghang Pathu Aklamalong si Adimaklong Pathik Ponlo Kadokowe Subcommittee Crepe Hopedo Ponpo Lapen Kevangji Chitini Pai Crepe Hiar Nipenke Reception Committee Asaihem Ingpu Ponpo Anparta Pining Z KWF Adon Ripi Alongke Kaya Tengpen Kapaprek Chetsi Alon Kapado Chodji Aphan Saiklem Ponangji Puta EM Rupsing Teronpen Lamthejai Halapu Pininga Z KWF ke Ajira Roy Mukaga Terang NGO pen cepatir piponsi Miss Z KWF Hamren kacepate ponlongji aphan Varsai long ponji puta mailong cerai pon kacepate hong jai sitame long niadim pathik ponlo mailong penangan chingwai ponsi ingdeng inkoira troxi Z KWF aparman dihinahin kelang ponji aphan KARBI ANGLONG Autonomous Council EM Rupsing Teron aphan convener Chunbang KARBI ANGLONG Autonomous Council EM Mongol Singh Timung Bangphu Mohon Singh Terang Sarmen Ronghang Hamren Town Committee Chairman Birenti So Hamren Town Committee Vice Chairman Het Singrong Parlapen Prekja Matumapan Arpu Pekpon News Text Report KARBI ANGLONG Live Kebangji Chitini Pai Crate Rogarni Rangsina Sarpo Cultural Center Lurulang Solong KKCA Ningkani Siki Chogarni Katalon Ponjiapan Kachise Kachedanga Puthak Pini Perang Kiamai Kangni Non ke bangji chitia chiklo ni phai crate rock arni KARBI kuru searching room amai katalon ponjia phan chisik pontang lo pusi pini pherang ke amai ke phahut KKCA amai phu dhan sing teron ningje pherang ke amai along alang litum kaningjia tengke KARBI nimrokom chwarkli chupi jua puthak kachethan chimum lapen anso se pirthia dang kapache thangdun thekjia phansi KKCA pangtang ponlo lasike bangji chiti troxi arni diphorong supi rangsina sarpo cultural center hall alongsi Ningkani siki chok katalon pon popusi ningje. Sar, cingrum mamai. Bangso mai ningkana seke chok non citia ciklo red chokarni amang ke thek katalonji. Thala bangso ke talonji aphang pen sidame nalitum aphang tachuruji ke lepondo. Media ahin pen nalitum ne paceta. Lapen Labangso KKCA abang ke hokpet ke aron barin kar tiga pejo asaya ba itu non Jepang thirthe jetheglong lo laso kapang thir ponji aphansi urusat tomhan churu ponji kata johang ponji kasi arnam mulo tangte urusat ponji sikindi kasi urusat cingrum pe lakar kliga pe jobob KARBI abang Katalon marni nilip ni hanga hawar penta guru sar lapen radet do anta aphan chetong dun peji aphan si alang litum pherang kya mailong chuningri kiban ji chiti ke trok arni mahan ke thek arni ke chok arni lo asi hala solong romasar guru sar lapen ke romara datum setame mate dak tifu nilip ni hang ke do ara datum setame so mai dong kenan sot alam kachingwai ji du lapen an partame KARBI nim mala KARBI ke phiyo aron anaputha kedam tang pe non puthot ka pachok thujia phan made ke chok tang lo poi phi sitame koson si pirthia dang long pache thang theng ki mala so kan si tu no so som kya han pathek kondo labang so mai pi pon ji la ni tung rulang so lang sina sarpo cultural center pulolong si tung pathik kondo asi ka do besame ni tung phan nai tung phan chu phabang la lo nang pache thang pi dun tha lapen anso se ni tung nong tanang chiratun tha ni tung thorom amai ate lake ni tung kiklen kidam tame mithang thorom KARBI hop pirthe kan duk pen ang ke plan ang ke phi alam alun hai hoisi ni tung lam otlo
Dipu Pensar Jip Kathar Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Karbi hop pirthekan Karbi Students Association Amri Branch Ahin Ben Patir Piponsi Non Ingdeng Inkoira Troxy Zonal Karbi Youth Festival Kapaman Ponjiadim Kapangthai Asai Kedeng Karbi Cultural Society Ahin Pen Chepatir Piponsi Ingdeng Inkoira Troxy Zonal Karbi Youth Festival Pininganingkan Birsingki Tinalum Rongman Pia Klamalong Padoponpo Bangso ZKYF Kapadoponji Rongman Pia Klamalong Pini Karbi Students Association Amria Branch Ahin Pen Patir Piponsi Adimaklong Kapangthai Adam Asai Dengpon. News Text Report Karbi Anglong Live. Sabka Saath Sabka Vikas Palam The Radaphan Kethanpon BJP along Thirklong Karjap Thip BJP West Karbi Anglong District Committee Amaipu Arun Terang Ahem Kedam PWD Atawar Baithalangso Umru Pen Long Atawar Kahino Kili Kili Thupigajok Rat Ka Chelenga Kisu Kaningri BJP West Karbi Anglong District Committee Amaipu Arun Terang Alang Nia Kemangalong Tim Karbi Anglong ke Jalina Bang Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CEM Tuliram Rong Hang Chedon Donsi Non Karbi Anglong Atok Anu Tawar Kapa Chelenglong Jiapan Thedung Akam Paklembom Pusi Havararat Arlo Pen Akero Pipon Bon Sitame Isikamang Humeme Abangke West Karbi Anglong BJP West Karbi Anglong District Committee Amaipu Arun Terang Ahem Kedam PWD Atawar Kahino Kili Kili Thupik Pusitame Aningkan Misen Iksep Atawar Kasemar Pon Kavedet ke Kupi Koson Lumaputa Havararat Pen Chethan Rinti Havararat Pen Labangso Atawar Kapami Pen Kacheleng Dun Longjia Phanta Karbi Anglong Autonomous Council Kacharia Tumpenta Chingki Chingwai Dunlo Puwai Phet Sitame Aningkan Wangta Ningkrenga Hud Longlea Dugjang Plung Barla Arvi Ki Jang Hud Hulig Ligbuk Ligwor Ke Ong Parajok Langbung Langklet Kanglit Kang Therapy Kachehlat Nang Bomputa Havararat Pen Ningri Rinti Lasi BJP West Karbi Anglong District Committee Amaipu Arun Terang Pen Ame Thangara Daphan Anparta Ame Thanga Hem Kedamatowar Mesen Pen Kasemar Ponji Aphan PWD Asai Kamatumaphan Hukum Pinon Lapen Prabjin Pen Iksip Mesen Atowar Kachehlat Dun Long Nang Poputa Chirok Tok Aradatum Pen Chuningri Lasi Radaphan Matha Pen Towar Kasemar Ponji Aphan Karbi Anglong Autonomous Council Aphan Kachuningri Padopon News Desk Report Karbi Anglong Live. Pini prime time aberta bang kila pon se kang toniklo tumithak me kardom.